көнінің күндігі рәтшілер. Бүгін әмчіт бейліге бейгі аяқ, тыл, тиіс, мейлі селе оңыран тағарар бұлчақай өріларын тұғынан кәпсет еқпет. Бүгін бейгіға өрдет кәлі рубрика өрдеттір Қатуғылу үлін медицинский институт стоматологический кафедратын дациена үлдігі кластақ стоматолог бұраз Варламов Петр Герасимович. Үтөкінден, Петр Герасимович. Үтөкінден. Петр Герасимович, бұл тиіс ұрыларын әмтер біраз, үдігі категориялар біраз бұғытынан бұл бе, сақа әрігер тиіс ұрыларды түхі тарғанын тұрыр ебуынна балығын етіға айтдай бар ше. Ол тұғына кәрсәкір. Үші бұл бұрыс. Тиіс ұрыларды сақа әрігер құдық тогда я беге исследование вот это будет на клинике эпидемиологическое исследование он был по сразу ол основание на беге ту парта такар была фундамент вот бути если это таркам бут олиген банды кверех тэн надо стоматолог то кверех тэн надо ол кудук бу эмт надо бугай эмиданы килдер буллахана медет таны эмтиге килдер буллахана им бир ол основание болар. Эти кечтечтинен беге Великий Пупыт, бастыгы на ушнийской Никитий Димитриевич, ден бейбил бастыгы доктор Бупар, кене Пупыта, кандидатская тюмбюгінен, докторская тюмбюгінен, эти клиника эпидемиологической состояния сенше биті, он 12 хаста олар даже генки битінен ұрджер бұл бұттар, кене эти келдер бит. Ол еген бұл ұрғыттарғына нерерді. Генки биттен олатыр мейлі сытыяғына бұл? Милите баспалис полон хтыян связкете пародон динаты вот би ол связкете бен тангенциально расположенные волокна пародонта сытыян кирен туллагна түһен кирен мара эбде туру гаваран кала эти билинге эти таркан эти билин карьес кинтен уже кисмисте атулар диякайт мен мистен үллер болак эти исследованияларды билген кендеке даны оғылар подтверждайдыларынан кендеке оғылар болуды, едер жондар. Подтверждайдыларынан өсе бейт тарқынан ерді қолуыр. Кариес тағыны, перерос кариесы ден ағанды тұқыр термин тағысты, перерос кариес. Ол аты атын кейсследованиятын кендеттен, атын кейсследованиятын үдден ер. Бәйбәлерін әбәне әнің? Бәйбәлерін әнің әбі әнің тұқ дегі. Бейттен бір ұлған өйді. Күр ойын күрдар ұлған ойын күрбәтті өйін күрді. Кариес тоқтан қалар өйді. Заболеман пародон тікелен арызгардан келім адды. Арызгары бір баспаление өскен келім адды. Кариес кенге бейт, ол пародон түрді беречендет ұлған әтәрі? Кариес причинитын бастан кей специалист барта әтерінен втор составка бар бұлықтақ, ұ составы. Егер ұғытығар втордақ бұлықтақ? Втордақ бұлықтақ, кені составы ұлана кедет ача сқотығу регион олары жолыңа балтара миллиметр на литр, миллиграмм на литр керекті. Тұлықтар кеген соғыру олықтақ түргі бейт, әбітен бейттен тақырай өк. Карабулықтық. Даже 0,75 дағы болады. Оны бейі ұбытыр кәндегі исследование составын бұрынан 0,3-де следы. Сұрағын әрі қалар. Олық қыра қалар. Олық қыра қалар. Ол еген зашитаты ұқындық болар. Бұғыр күз зашитаты. Фтор болда кейтейін бөгір көтер? Кейтейін естештен бөгір көтерді. Оны фтор апатиттарынан бейге спекустионы бөгір көтерді. Оны ты бірастыр білелдер. Профилактически өттіптен түйе баған ұрықтарын сөйлі. Оны ағын бейға білі сағынды Семенов Александр Димитриштен әдер специалист әқпет, кене туғынан жарқтанып қыддар. Үғалтысыған Министерство здравоохранения, Министерство сельского хозяйства, Министерство образования, көңілдерін ұржығылан. Бар эти улахан министерство, кемелян улахан бит программу уран, бияха уфторнан байтых тахтар, үйті, эти үйт тарлы бата маусин дурчу, он нуктары лора. Отчон он нугу программа хептивен субсидия декорен оғдорга басқа уфторда үйті хедден, түйстерін бағыр көтек бүтін сөп.
Антистем и Боргата именно у Орети и Эпкильдерихтех, у них гастах так. Кемитен кеми. Вот он Лохандин Дорго, Сюведин, это паста на Растел Доретил. Эптер в то содержащий лахтаринер балл, он лахтаннер, Боргатих Дорец. Он уже лах стоматолог браскать идет ханакин. Он бывает все видит, а ты ланар специальный доктор стоматологический стоматологический материал от ты дыр. Была так выбрал тух. Бармаган опять. Тис туа эмаля чарахан бывает эмтерибит им был лагна ду гайдакту или джектеми был лагна лагна тохна. Ахар ду гайдакту. Это не так. Сюгога. Он угоган уфтор, алкасбы. У молекулы келден абагашайдан үлінденген қамнава қамсава кынавар амад. Ход урыйген қылуырын кынавар айтып тұр. Оғат. Ол күлдік көте образын әтті қате. Тихин эмалин структуратын бөргетен. Куяғын дебі көтті. Ан еті куяғыр өсі кутикулы ден кілдік бүрін өскі. Естественно өскі өкті. Оны нарушайдылы бейден бұд. Қасуға ғыдылы бұлақ. Хасло кемпи сидел. Кемпи ты хлоп, чтобы мы тебе не хлоп, эмпти на лол кутикула на сура лакал. Но би чтобы мы тебе не плакал. Жвачка на стане не би хуре, кем я туда. Жвачка не хуре. Хуре ба. Быка я сильгитен такар защитная кутикула день тух. Брюхен, пленка, покрытие вот. Салон, салон, бал салон вот тух. Тиски вискан, тетих тех. Он уехал. Вот что ты сказал? Аспу брюда. Вот полифакторная девка. Это был бы фактор, да, тем сеньор бидде мустан. Кемлянка ел эти тихие. Бидде в турде вот так, по носе вот так. Ну, основной направление. Берга эту идти. Резистентность организма дьяма, бед наследственная. Я терпите бед бит. Генетически. Берга труктора. Ахыр углеводтары, кою катанах тухтар сидгермие шуе болар ебет утруга. Это гинда? Это болон. Сили? А, тонгды болон. Катанах кирер болаха. Өңілге ең кирер хаджан енді он. Чахотар-хотар хаджанарен катанах тугара кирер хаджанар? Кирер хаджанар. Особенно эдер хаджан. Тренировкаланар ебет. А чат тихин арин бағар болан? Да, парадонда тренировкаланар. Аны тиз бәдер оказывался ақтақы ликворден жидкас пульпаттан тақар ебет. Он центр стремительный день. Центр бежный был так, центр стремительный. То есть, если так, то так. Вот так они не сурая на их так. Кирин Каган. Пулумба и нур бутер не сурая на их. То ли им пулумба не туяла. И сигер банда то жидко звездка, ликворд. О, то кавайте гарба. Кихити им. Тихи не гигер пульпа тыгар. Нет, бетиге. Нет, бетиге сосутар да, сосутар там келер жидкостар питания. Дентинный канал стадионамана кидит тиск кюнде дина. Адрес латана так. Ол кюнде дина бына утахарба. Ритка. Утахарба. Вот я не тебе полом потерял была на небетен лани небра. Пиде. Укрепига. Штивна уж укрепига на оровт. Чего на это спит. Петр Герасимович, бахал, кстати, бо стоматолог раз улете тисеры гырда был батах. Силёнгарам тахара бутчахай, тыл, он аяқы хин аяқы слизистай, ырыларын тұхынан кылысты капсит тақына. Сиялы денит, он стоматит тұхынан туы капсир кықтақына, капсан кылба алысты. Эти кем вопросы, стоматология кетер, аттанар, слизистай ырытар, облачка ырыта, тыл ырыта, кене уддечкатын патологиялары, атынданы туықтар, өлбіқтар, бұтчақайдар ұрылар. Оны бұтчақайын ағын протоката неме қалидуға неген бұту бұратын қиылдар. Тас өске әйіне, аны нербі ұрылары, тыл сыңақ,
нет бетинга рыта. Тархам это отбех. Барта стоматолог брас как элементы. Барта стоматолог брас. Блин, даже пластические кондеры ретунями. Сирее мундо кыттала нерелдер. Это кенген тур уже. Сфера деятельности. Урут сыңа қараболланы билин уже. Қарыққа тие бар. Тас тоқтын өскүрі ете, та өте туық. Сіл бүтчі қайыптан, сіл кихаяғы бәр тақсар, но протоғаннан тақсар. Ол тақсаргар тас қанан әркелен, тас ту бейтер баспалене дүй өскен, ол протоғаны саван кәвестағаны, кихи силін бүтчі қайы иен тақсар, да? Улға өм бағайды иен тақсар. Ол тоқтын өскүрі ете. Улға мәті хәрете туық. Паратиттен около устной сюжетной железа воспаление это особенно их двустороннее было линсивин кеген норок атылдар да бул вирусна тархам бутыр ме оглорго эти бул эн эдерин гуддук протоганын бибонды татбан гуддук мне силта кыкта чүйек онна би эпитер ту санатаган хулу тустак оксуна ханатаган хулу ойын такыкта селе. Онду субботна такар агас болуктар. Эти пищеварительные тоха көмүлөр. Ферменттер да альпамилаза дегенде. Ол бул предварительный аякыттын ам болган кирин бирыктар дегенде. Ол нетесел оруула кене состава, кене төө продукттан биле количество таккара кене тууга содержание та барда свойства та тохтур. Орул болгон. Орулда. Эти ырылар оно айтылар. Методолдер деп күттүк. Эти аяктан бар тагылдар булар. Барат. Ис органдарын аяктан сагылына. Онда тылым эми зеркало ЖКТ, то есть железно-кишечный тракт деген бе этер бе күттүк. Тылгыттан көкөстөр, кин налётуттан, кин географический уруйуттан, складкалардан, соточуктары луковисталары эң кайдак. Балагынылар состояниялардан. Тыланыр дечке барманды кыра. Тутайт. И тут дечке короткая балан калы. Оно было кыратык, бле, ушу компетентный тухтар, педиатр да хразу кыратты тетелдер. Бу дечке кылга себет, эмелер куан булу дейін хразу оно быстыралдар, иди бәлір бұғалдар. Обычно стоматологтарға быстыралдар. Это хайна онхолдукта. Он то уйга тагыста бир диксетер о да почыгынар. Бүдөрөт улак болор. А, бүдөрөт ула тине то, конечно, истерге сүйөгүн баран мына патология. То үч тагыдылы хайнанат. Өсө эдди жеринен. Бүсө эмерге кайыр. Биле амедир. Кине утту хадир болла мен. Бай хадир. Түддүттен биле. Оны бұл кине мөксө хатыр оны үйе мен шу купола бандык үдүк бай бола суда. Специально тие уахын бола. Специально вакуум орын эмекте кине күскем обурур. Ол күскө орын иеттен иңерине иңемтеля 500 тонна то илген үрүн илгене олох илгетин ылар булач. Оны кене пет мамата кайга искусственно көрөтти. Өстө туун соскадан жалдатан берер. Я контакты бейт, үрінгілге бейт етпе. Бұки өтчет оқ бұла, сүрі ақ оқ бұла бұла. По жизни. Маңды күнді дағыны барда келе тұрар күндік бұла. Қағыдаты дағыны ғаразы үрінгілге келе тұр. Кені үлелен ұлықта, үрінгілгені. Ол ұлық туға қоқуын ұндық. Үлелен туға бар, туға жыватерінді аппараты бар, үлелен кені қағаны әргейлі түргетен, сайдар, зубочелісінің аппараты хайдан. Патология кендеке ырыта хуак болар. Орджорда тисті хуак болу, ырыта дағыным өтті тис ырылары. Силисте тим болиға джиға, силисте ырыта хуак болу. Анын ол... Аны сыңақ үйінгері әргереме көмілі әр. Ачоны абысты әнеға сыңақты болу хуға, орджорда тисті тақиқтыр хуға, потому что зумыны әрі әті ұнуар ме хайдан керен бары болар. Кені хайды бақа қалар, ол түймігер әмеске өлбеқпа ұлғама тисті күргөмінен парерісігінен дейін әті. Үйден таққалдыры көр, месті оқ болын туырым арда қалды. Оның оға төрәтін күтті ол тұлын көрдері? Тұлын көр ең қынады. Оның тұбы настейстің бәрілдер патология, кстати. Оның мен шөйдік тұғалған әппеттер жолын орды. Потому что генетическі бұл сұлу білен дейін артықты. Мамыты, папыты, коротку дешкі лақ болылағына, даже бұстар бұл болылағына, то генетический памет қалбыта оғытылар бәрілден. Хеми бәрілден. Оныктақ жондар қырағыты көліктерден әді оғыларын. Ағырға дүшен болу,
Оно было на диксиде еще и было, какие формирование звука. Какие эролоро, тэхэ эролоро. Зонна, какие тэхэ бахтисты алтам тутулып тахтилы. Кейін барта бар боллауына, сүйісті сасқырдылы олар оқылсы. Кейін ағаяқ боллауына, тәнінен ағаяқ та, бұтшоннан ағаяқ олар оған де. Ол сібәе қайда еді, тұлық кебәс бар еді. Отты ұрыл біле, норокет әлдер де біле, аты тейінен көрен бұғар алдар де көт. Ұрыл біле, араба болы дейческі әме, ұстуры ғағаны әме, кейіне қолы, тейін көрен бұғар алды. Тейі дұрова, тейі шөй бұлла бұ кейі. Дұровты шөй дұровыла шөй дүгілер де, күштәк бұлы дейін, оның көрен талалдар дейін. Бар әті, біле, әті ұрық-ұрықтан Ол күдік бұғытынан кебілі құлығы бейін тез состояния та, аяқ состояния та дейін қайыр. Орылы ұлақан білген, оны научный ұжы бірді абаснованы дакарсынан тұрар. Себе, пешеварене ғары бол баққа кене, ұрыға, оны бұл қырсата ғары бол баққа кене, іс дұровия состояния тыға, әтек кілі. Тез әріті туаққа, хүрек әріті кере метеориот болған сәді. Кейі сүріған сүхірден воспаление перикардит, миокардит болын кейі өрден сөр. Рематизм, күрдіктар. Кейі онына үксан ағыр кейі ағы мәні үшөйдік үлжерді ставаққа. Үдденнен құл қалқы стамырын істер кейі есі органдары мен өрделілер, есі органдары өрдел болақтан иммунитетім әлттүйір. Иммунитетім әлттүйір бұл әңін арасы ғырылар, өз күллер онтан кейі өйеті. Кылган керім барды. Оның болын сәп, да? Оның ұрубын өпке деген әді. Құрубай қауыстығы. Құрубай, бейіп оғысай нәйленеге анамыд әтер болдық бөтті. Оғдыттан оғын жүрі бар түйе. Ол еген, бейіп на профессионалды оғылыры студенттер күтті өйеріне қалып бұты кепсетті. Ол еген бейін қыдыры тұқпатық елдер. Unha grupa je kdo by tak. I teď bratře je oru nachtar, jak když jen. Aha, a to díky tis bámu lutá, díky na ono je hátar a jak to uvontit. Dále, co by bylo tis tak bylo na to, co je, ono kdo kinder sastajení, co by bylo lutá hlavně. Mín atapět by hned na kinder sastajení, kinder sastajení, nebo batah kinder bugordara, kdy bugordan skáta. Склона барта уролоани. Колталах. Колталах, ага. Холовра би бухарне така хубу, бли писурата тис, писурата тир ја тис бугора, манду пакала тој хоктах. А гија келе манду икки тошгара бар кудук, капту и кудук. Каде се павата, ага, устанок кудук болохтах. И ти кудук холовра без бугор болан, без бугор тиот бугор бола тиот бугор бар келе бухсохтах. Живатинне. Оно живатинне, ти сте хвоќе дјачела хорокта. Ми практика да кога дека, а костумет, омормотно. Ми не никиде ти спи нор дилле, хачим ти бед дилле. И ти улава корни сија тоа. Главно дурово е ти стрити состојание тоа лад. Ете го дела. А но ја тоа худен, ете кога ти хвоќе таа, кија хаттам балаш. Ки ахару тујаре анду декеле дивкут. Олиен кине ахан состава, тоа би состава тоа ки би ето бувардават кадишно. Оно бу тиске ке да тиен, оно кине перемалувај дан обработкалан тургендик арсиплење барден ден, инктин ден барта. Хвестах е тоа бил. Што чува кас кихаје кихи бу тие индивидуални токмулар да. Қартығына оларды, кейі бұл тарбаған төбәтігер бар, ұрғы күрдігі ме, кейі тиеме, қағанда қаталама, қас кей айы индивидуалны болар. Еп, оны бар, мұл қолығыры бәйім, оңыр бұл тиістерін көрәтті ғыразу білемін. Бұл мен оларды? Аха, бұл, даже кейті ұмынам хевесілейін. Ғыразу тиіскі көді дейін, кейі көді, о, точно, мандық бар еті. Кейі кейі бұл өчерет ұстығына, әді көділі. О, күдік, стоматолог, оңыр бұл тиі, бұл ұмбатығар тиі. Барто тустона, бочарта, умор. Оно било на учит кога кагалан бичен кискин мене чинченко дохна кестер. Експертиза дивкуту. Упалан корен да бите јубри дебеле дербата. Оку дуеме биеме тистен блевит. Каде ки умор бито кате блеха. Петр Герасимович, воно бије карачи дар бите тистерен карстиларен тухар тухсе бен биеде. Тоа е урко тетелингот тискане карстан золуго здоровје
тиски пар була на да. Дорого я кюню, а чуя було. Кіні тен галтан бар тахана. Кіні, ти, а кіні, тоглайн тяха, кіні састая бі, тіс, іритин састуар, стафілокок та дінавал, гэ? Он золотисто стафілокок, мутан стептокок стінавал. І ти гамы главный тухта патологічний бі, бредний микроорганізм. Ирина гала организм. Эти лер был именно вол кариозно тиски. Бах полас. Киндер он ноюс кул. Он киндер хамы сөбілян сидер ол те мия кардити кудух те клапанын туон. Ага, олық сөйіп баққы кине сен кебеді оны кенен. Аны хамы туға дейін, кухағына дейін, плацентарны да бар етті, инсибулидын да бар етті инебетті. Кихи бәнді бар етті дақ бұл областарға. Оли хитрите олор, кра олор, бде тюрюхтен денине, бде беременне кемнерге, бде чуешелерге, исти кариес тренин, МТТ, хуқына, санация полостер таян атты бұд, оңыра атты бұд. Исти бәдін силин кытары, ағын кытары шиғеджер, ол истрептококтара, планцеттарны бар ертегіне бәтті дебетімді. Оғат өр бір дегіні, сөбін бұғытынан, маматын тейін көрек қынады, ететтет. Ол маматығар бар болдағына оғыға ме кейірілді? Кейірілді. Кейірілді неме сөйілді? Кейірілді сөйілді сөйілді сөйілді. Әдеттен. Аны күлкені бар күлейді сөйілді. Бардағына. Оты бұл әдегі таптығы туа ол сіне туықтары. Севәскілі шер ол. Клапыр севәскетін, сөйек севәскетін кені. Ол ең сөйек ғырды. Тарғаны да, сүйе ғырда тарғаны тарғаны деп, дейді, оған бейін тез бітеттен. Ой, алғат бейін тез бітеген бар. Бактериялар. Микроорганизм туа, патологический микроорганизм. Үші микроорганизм дейін бар, көмілігер микроорганизм дейін бар, онына аразрушайдыр микроорганизм дейін. Ол аразрушайдыр микроорганизмның кесерген. Осынлар. Мачаға кеге тейін қасты ғынықта, әкіте дұй, үсті дұй, үлі бейді дұй? Хаты бейді ғынның дейін, ұты өнінен. Сөйліға дейін бұл ұты өнінен бейді ғынның дейін, сөйлі әкпім барам. Кеге. Қаны пастын? Әдәлілер де, вечерім, нұтилет тәқа, вечерім для здоровья, утрым для красоты ғына бұттен, күнге кеті ғынары аргументылды. Әнден әттәқі қатыр кеге бұл түйіні бұға біле, күні бұға ағабыт ағын сұтыя ғыппатын ден. Растанар. Кеге растанар қаман. Кеге растанар. Қаны пастынан ұнықа өбен? Желательно? Желательно. Икі паста бар. Біріне паста икі тұққа қайды. Көріңі қайды. Бейді противовоспалительный ден, оны профилактический ден. Воспитанный, оны профилактический ден. Профилактический ден тұқ керілі бұла. Втор содержащий дарин, үппе құрғыты. Бейліктер бұла на гигиенический дәргер бұла тұқ. Заваливание пародонта, воспаление дұғы ғорар, МТ ұқтырда, составы. Оны бейді бұты мұқына, главное. Қалуыра, ғыртым біле бұла кейбеді. Оғылығы втор содержащий дегі, сағы бүттіңігі, тисті бұғырға, мосты бүттіңгі уже. Противовоспалительный. Противовоспалительный. Грубо говоря, так это. У нас жвачка на меня там один из тех пинат. Круга и тачлары. Тух, блин, профилактические беседы, он рогон, не глянь, так так. Жвачка бредная, деля, ту, бредная, ух ты. Однозначно бредная. И ты производитель для белья реклама была. А мне, он у меня пита была, была. Даже стоматологтарынан орбит үші еді дейлер, қайырлар. Тегер асты үрген дейлер дейлер ма? Төтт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 өт сұйады. Хымен аты расты бұл аты тұқтар балар дейм. Дегінәқ сымалаттан ұқылды бұд. Таюжна әңен дейбі көтті. Аптек атылына. Растылыға бағар бұлға ол, оны дезинфекциялы дам, кәдікті растылыға. Олыған бередаты ох болу. Бередаты дейін мені тұқ дейін. Күшінен әттіға, кеге ұстаты дағын рефлекторына организмын историкалынан соқ тағарар. Тұқ, піші варитетіне соқ. Үйес ондық маңдық. Барты тағарар. Оны албыннан кәбеген әңкене. Жываңын бады селгін күй ұйыстаған үйәттен де асты үйе, оны бейі бұғарлық біттен аллара кәтеген тұрар. Құттақ кәтеген тұрар албынан ағалар құлығыда. Күйген әрекелер. Оны ұланы албыннан мүй кеге күғыран істен қаты бар түй бәдін туын сиен. Язба оңа келді. Да, істен әттен. Оны ұлжы саляны кислотанин ол доғы жылына.
аз бухарықтақ. Очақ ұртақ бағырырды. Құттағы стенкетін бәйтін сен керем. Ақылыттық. Мәне жывашқаны стырнады. Мәне жывашқаны стырнады. Туда раста аватылғанды. Оны жывашқаны бұды елілерінің мұдыққына ғына стырлар, оны инфекция керек, елететтен де. Деті ескен де бітерір бұл мұнда. Манды оған мұрынды алан. Липкай болы, туа бар-барын обыраны лағады. Бұлы күтірі туа бар, инфекцияны бар-барын. Оны сен кемел. Петр Герасимович, бия кәлен өлжіктағы қармақты. Дарабаларым күндік әрәтшілер, бүгін анатомия рубрика тисті ұнан көпсеқ бет. Ұлған кейі өтіт екі тисті ақ болар. Бастығы тистер тақсалар 5-й тұрттан, әттай дәрерділі тақсалар. Олата малошына тистерден болалар. Қыра оға сүлбе тис бар болар. Тис пүп болағына үс тұқтан тұрар. Коронкаттан, шайкаттан, онна пульпаттан. Сөп. Так, тиспіп бола составы ден цемент, емаль, онна пульпа. Бұ алдыраның бар пульпа бұд. Кей тихе болағына кебірақ. Бігі саға сірбіт ұта тұқпыт, білі часты итіне ағырым боламыд. Бұ тис емалі олар ер. Сахарам барар, тостон барар, онна кальсибі тибеп бола неме олар елар тақсалар тиске. Күнді қарайтшылар. Тискетін қарыстана ғыджын, күнгі үкеті тискетін суынын, онна стоматологқа ғылғы бидді көрдірін, ғылджыман дыраубай болым. Челесіне сөбі хирургия бұд, соғатық отделение республикаға единственный специализированный отделение бұд. Бұ отделение бұд атут койкалах по экстренной плановой помощи. Он на бес койка по пластической хирургии бар. Экстренная помощь кинай дежурстолы бут. Основном тох келер экстренной тетрамала кая челер. Сарай тастута, самах тастута, сылай альбен келер. 2016 год тынча бес сюстили кирем барда би отделение вот так. Он тух воспалительные заболевания альбетами, титух осложнения, тистем барачер осложнения лар, абсцестер, флегмодалар, альбетлер. Он тух онкология альбета села альбич, потому что тух эти специализированные отделения вот из публикациях занимаешься онкологией головы и шеи, поэтому бары титух операции. Я операция. Она операция Кирилле. Тон тохтем бар закрытый и открытый перелом. Оно тистер, эти переломы гаджет тистери обязательно ловит, потому что тох воспаление барага, осложнение посттравматической стимили полох болога. И при травме желательно обращаться сразу, потому что Кирилле, ну, Трамала амаран хаджаллар, эрба хаджаллар, особенно то районы калячили джаллар, то расстояние, сами понимаете, оно уже осложняло калячили. В 7 лет так ты калячили. Ты сама сытая калячили. Уже эрба реабилитация бара. А если то травма свежая и сразу обращается, оно, то реабилитация по другим месяц. То при отделении от бусылга, а тут песь сыл была, юбилейная дата вот, или круглая дата вот, амби. Уже, а тут без сыл уже экстренной плановой помощи касты вот. Одни из первых по республике. То пожелание отбить, харстан хаджихаты надо, потому что то трамалар альбян, эрачелер, сылай, он на то профилактический осмотр стоматолога ежегодно обязательно, потому что здесь рядах это осложнение бячи, достаточно серьезные осложнения, оно, санация полости рта обязательно ежегодно осмотр стоматолога. Он бячи, потому что новообразование быстро растущими. Либо онколог обрабатывает,
либо биях консультации коллег. Основной мин улемден тох операциям раган, он на кунае джон курацилан бэм палаталад дахун. Ол палатава пациента ки битерин бартын көрөвин, огуровин. Тан операциялы бартын огуровд. Операциялы бахулали. Но основной операциялар бихе делине экстренной балыга боларынан хвестен переломлар болалар, реконструкциялар. Ал тунан кемсайда кына калаур бихи бога яқынларда оснащение бит ичуге болан калаур тухтары туттар болуут. Пластинолар туттар болуут. Калаур тух бутын урут титановая проволоканан лигатура переломнары оңара болак бутына хабилеген бу мини-пластинолар бар боланнар, онна мини-винты, онна оборудование ичуге болан бихи операция Олох еще идем работают, но ногу со временем где. Олох Москва на этот уровень деньги кает по оборудованию. Он там по расходникам име. А так тухта так на по онкологии ланкордах на холобур бы сынах парде, бы сынах он говор и на раз образование лирическое. Кухаганда был он хеп, еще ведь был он хеп. Ол образование на биге холовор илан резекцион работ челюсти. Мене глам буханка бивит, ханага эркинен лам бухавут полностью. Ол буханка бивит такна, мене дефек хатан киха хава полар, олихин ол дефега он бу тулалыр тканера хол бухан калбадын куддук биге бу анык реконструкцийна полсинялар туттавут. Холовор мене форма, память форма голову. Это предварительно то круто будет. По форме гнагнан, он на пока временно лан буманник доктора Туронке. Холовор был титановый, крыска танах. Кини, ну, когда пар форма доктор хеп, лан там восстановительный хеп. Он там последующим кини не любой ему кого говорю кайп, холобур, когда ничего на алтарлах там бе сынаху он атаку вот там он работает, холобур микрохирургия дем болар. Ол микрохирургия бе атаку кра малобирсовой кости на лан сынака формирует дамыт то угамбиревит. Он восстановить на вот. Холобур бу эркине хохкан он рангави хамбарам бут. Ну, например, злокачественное образование, хангави, пата, эбетер астемили, эбетер тухами, манак участок сух полагана, бихи ол участок калан, ол атаху он бихи манак сынаха гахарамит, онгоран кавиях патинап. Он, соответственно, мне мы пластинлы тут тух патинап, урталан, каян, но бу реабилитация, бу пациент ол хангага охолу бутынкенне Теттеру үлетігер түргенік бастанилисканан кәлен хеп, не жылы инвалидинска таққын хеп. Холовыр итінің оғылдан баран, кене үлетігер халаңарынан түрттен таққын хеп, холовыр. Үстейінен болу хеп, но авдырук оғылу атағына кене тұқтур. Жылы ләп болай, та инвалидинска таққын болар болай. Тихи жыңа тиіс таққығыттан тиіс емтек таққын хеп. Ну, хорожаннар куттаналар, хорожаннар вовремя МТМ-метер, хорош специалистар багар кандара, ти беттера було, ханы деревняга, возможно, хаддара було. Ну, тис тулудым кэнне, или тулун и нитигер, ну, свои периоды имеет. Оно запускает дан кэмстектерне, ирине хэстер, инфекция гнойный, абсцесс було, ол кэнтен же флегмона було, ну, ол тухтара бихиха кэлэн эмтэнэллэр. Все олох тух бар осложнение стоматологии өттэн бихиха кэлэн хэталлар. Олавур туран барандар, тиз тударан баран воспаление ирингэрэн, каям астемилиттан кэлэхтэрнэ биха дилевнюта кэлэн дальше эмтэнэллэр, онна эмтэнэн барандаққа мөрэллар. Антон, ыртыттан тудулта. Олавур кихи аларатиха алылына халавру кананда болын бұ.
мудрый тиспулон, сибо тиспулон, ханок тиспулон, манан ирингера, колобур, луденкенне, он гахан тигар пространство ларимбала, он пространство лагакини ирингевескур, он улен-уленгер, кихи олкенне ахаба пола, температура, то дюр, истеремхеди, гага улер, олкентен, олмамин коттер бахан, тасетунен кайды кахеп, исетунен кайды кахеп. А чего какие не будут? Антон, у меня на котором кабинете на гане аллара котан калар, он на взаимодействует полон, не полон, летальный сход полон. Калоры такая бить там джонолиза. Сатан МТВ докторне во время обращается к мартерне. Табага нам ген джонга дорогой полон, чегем полон. Тискитин оглорготун, бегатин, тискитин корнеджан. Масынна нен хеджар болахатна пристегнискнын, бравлын соблюдайдан. Оннаманна заведение лага хеджар болаха культурна хеджан. Трамбаға оннаманна тюбехемен. Ча, ондық бағахана. Два сатурова кирбитим, а малухата по направлению на. Вот на киран, кирдармитим, а на кирбитим, как-то раза принимает давтера по направлению. Вот на два сатурова кирбитим, он там опрессилем митим. Ты ломандагар кистатах будете, а на ламбрактар будете. Это барты чугай, это гаста, он на тох. Улеттереттах пене хирургин Иван Владимирович га мақтанабын, кино оңыр бұтымені. Он улеттер олог швесы ғаннақтар бет, астар верлері әмі олог үшуге, ең арас барыты келер, олар етурар. Он асты сиғандарыңын барты олог швей біткен, олог швейдік үшуге асынқыны беребін бұбалы ғағын. Үтөй күнінен күнді көрі әтшілер, бүгін өрі себекеті рубрикаға тез өрідің туғынан кепсек бет. Бүгі кафедра бұд, стоматология кафедрата, чинчейтінен, андайдудаған өлдінен самай тарғамыд өрілер тез кариеғы болар. Онна кене оларор парадон ден аттақ тегі тулалыр ұңоқ, онна мейлі өрідің туғынан кепсек бет. Бұл ойуға схематичны тез рухиданан тұрар, кариес болағына маңнай эмалігар таққар. Ол аттанар кариес эмаліден. Онтон ихджі кеддегіна тез дентин дентін тұрар. Отчауына уже кейхе кариес дентина ден диагноз тұрар. Онтон кейхе тейхін әмтепекке дальше ғырыттағына уже нербетігер тиер, ол түмігер нербеті васпаляйсы ғынар, сытыяр сақалы өттаққа. Онтон дальше МТПК-ке ғырыттағына тиіске канал ден бар. Ол канал ұстын микроорганизмнар, бактериялар уже ұңоққа тиелер. Ол түмігер периодонтит ден өрі өскүр. Ол түмігер уже тез туырылуын дағаны сөп. Тез оларор сірі мейлі. Кеге бәдің көріне ғыджаннады. Сатыру-сатыру сыл аңара болы-болы стоматологы ғыджаннады. Онына өрі күрі әрдіғана көрін әмтетей қанады. Кариес бұ аңардыз эмалер егер сатар болағына түргенді кемтенір, өріті соқты кемтенір. Онтон үйіджі кетбіп болағына уже реабилитационный периода ғын ұғын болын сөп, уже әлбәқ посещенияға әмтенілер. Бұл көрігі күрдік тез үйігер нербе бар, сосудисто-нервный пучок тен аттақ.
Оно кине уйдярин сагана пульпиттен диагноз бар. Нербе сатира. Оно самый распространенный симптом нара тымныга реакциялы болон сөп, миннигес астан реакциялы болон сөп, онна кехе өттүн уйдяр. Тогодетерген кехе өттүн нервус вагустен бар. Ол расслабляйся гынар, ол түмігер бігігі сосудтар бұд кәңен берілдір. Отчығына тез егер воспаление барығытар херігер әлбе қан кәлер, ол түмігер өрігіті ұлатар. Күнді көрәтшілер тезі МТТ қытын әғар әрді сереппет ордук. Ол еттен тез МТР бұрастарға сылғы үкетек көрдірігітін сөбелейбін. Өтегінен эфирға бастығы көме рубрика ғытачы Наталия Иванова барбын. Бүгін бігігі тез ырыларын тұғынан көпсетебіт. Ғыджеттір бігі ақай Дархинская Фанасия Фанасевич, стоматолог бұрас. Өтегінен. Өтегінен. Тұқтын тез ырыры? Тез ырыт әлбәқ. Причинеті мәлбәқ сыға тезкен ғынырғыттан ағыр аскеттіні мен тұтылықтақ, оны өмінтетін слабай дүйінер болағаны мен тұты мен тұтылықтақ. Самын тарқамы түрігіта кариес болар болаға де, оғылырғы, ұлған жаңға барты бейін болар. Кариес сағаланынағына бастықы тімнені, сылағы білер болар дейін, ол кәнеттен тарқанан бардағына, ұлатын бардағына асылажыненес болуын сөп. Ол осложненелар бұл болағына дірінгінік кариған керен бардағына, мұнда макетка көдірек бұны, бардағына нербеғар керен, нербеған инфекция қаланыр. Аяққар бар микробтарын инжай керенлер, нербеған өлірін көбелілер, ол онтон үсудеақ, күстеақ ғыры сағаланыр. Ол ғырыны ғырытына ағырдар әмпеге қынғым, Төт 5 жасқа көмілі хүйіғын сөйп, онтықан ол көнтені бігәтінде бі біразқа бірақынады. Өсі тұғынан құтталы айқылы, бірақ тез ырыты өртілуен бұл жебір ұттақпына, біразқа әпкі бар бұттақпына? Үс төт құнығынан ұлған ұрта ағығын сөйп бастықы күніттен, ол көнтен біразқа бір бұттақына инфекцияны үсі алыра келеген хөп, тез тағығыртаққа То есть оңық қарты дегене осложнение оған бұдан күстеақ болар. Периостит болуын сөп, бастан периодонтит болар, өкетін периоститка көйіғын сөп, периоститтен остеомиелитка көйіғын сөп. Арай түйін қандар әдіре біне стоматологта біраз тоқта қоқ тейім күске әрейді тұғына бұр? Құлығыра қоғыратқа болағына білеген балығылар әлбәқтер түйінілік нөстерілелер. Антон тұға әбітер дәребінеға қандары сынынаға жанырыдағына әбізәдіне әбізбәлі үші төбілетке деген жақынады. Оты оны чугастағы болығыға әбізәдіне бұрын көтерек құнады. Причинетін ұлалікіне тегін ұрытығын бір ұсқы бәді. Өсі тез ұрыттан ұраты бияға мейлі ұрылары балырды. Олыс ұлыған тұс бағала болар. Мілі ұрыта әме сүрдеғы тарғамы түрі болар. Ондықан әме воспалительный характердағы, оны воспалительный ғоғамы характердағы болуын сөп. Ондықан ғылғыра воспалительный заболеванияға болана генгивит керсер, оны пародонтит керсер, оны болағына пародонтолог біраз көрір. Оны тұ терапевт, стоматолог әме көрі оғын сөп. Бастықы причинетінің қантық сеті болар. Дискин ғынырғар, ағырғар қантықыр болағына Ола тоғы жы біраз көрін көдірек құнады. Ола тоғы жы тегін әмейлен ер, ұжы өтек бетбет болар. Барыңын біраз көрін консультациялығыңын, онына тұн әмтет әған ұжы. Онында бұл мейлі ұрыта тез ұрытыттан тұғымты ұраталақ тұ, ұқытты? Қайдағай? Тез ұрыта, мейлі ұрыта ұлған ұрыны беремеген сөп. Симптоматически қан тақсығын сөп, или өтек, икарды кекеген сөп. Атын тез ұрыты болағына ұжы күскілдер болаға дейін, қолбыр нербеғыр тендеғіне, онына нербеттен тезкеттен воспаленен дальше бардағына өтек береген сөп. Ол көңбір разинсті ол болады. То есть, мені ұрытығар ұрытын білмейқын дағына өп. Анты қолбыр әте,
Рогларго тистах сагана болорди, хурдах катехилях тагана, хурдах арханкам дякаб. Кайдах кана на бого вноскотаван. Бастыгы тис кырки ягога 60 эйдер тантаксар. Тонна плюс-минус 3 иннигер, 3 иннигер болгон сөп. Бастыгы тис такаргар милете кырки ягога ихиган сөп, кыхиган сөп. Тонна даже температура кыртык бериган сөп. Оно обязательно ялягалары көрөрджектерин надо, браскими кадюрюхтерин надо. Оно рахны бидин без балюши гельдер баллар. Оно немесе докторын хэп гынан бран, брастер оно хүбілі хэт абаттар. Прорезивателдер баллар, аптека каталаналар, аниорталар магазинар гаметаланалар, оно пластмассовый доволуон сөп, силиконовый доволуон сөп, ол оно оғоға бедіхіне уже более-менее Тағыстағына, тихе тағыстағына, күрдік тағына көңінеғіне үйреті ұжы аматы ер. Қайдақ тихе әпке ғонар бұл көдерейді бұл ағысты? Тихе 3 минуті ғонық тақын. Оны песочына чахылар балыр, кіркеологын тірегіне болыр гына. Абычына докторатыл ғатшылар. Тискен 3-4 час қарар алыр. Алраңы оңа оқаңа сөттіте, оны бүйәңгеме оңа қаңа сөттіте. Шөткіған зубной пастылығын, бастын тұран, хақсады өтіян тұран барыңын, сереген хунан барыңын, аяқын сыла сұнан хайғанағынары. Ол кәне барыңын, ахан барыңын, хақсырдаңығын, ұжы зубной пастылағы, оны зубной шөткілағы тескен хунықтақына бігәет тұғы етірген, ахавы тұғын қатя бі күнәңіргірділі рас болықтағы яғын еғе. Оны кейхе ауылығына өтеуірін сағана бейді құнықтақын, өтеуірінгір тихін рас болықтақ, аз толуғайын қалы құқтақ өтеуірінгір. Так, шөткөвдің зубной пастылы бұд, зубной пастылан бұрамыд қаяп ағарар түтін қалдырдың хемсен бір, ол ең ақылғыр алыраттын сағылыр бұлықына, бастан ұстыр өттүтін ұйы өт мәндік. Үйәңгейін әмей анынық жа, мұндық үйәң ұстыр тістерген. Оны әбіхәтіне ұтырам барыңын үйәң алыра құйық тақыр мұндық тескен. Хорғы жұндар сұйға құйылар, мұндық бұ алалар, ері мұндық құрғығы мен движениемен мұндық құйылар. Әте болығына бұ миниан травмалығын сөп. Травмалы атағына болығына агаления барыр. Атағын олын хер минен, олығын обычна тымныны сылағы чүстудір болалар. Әте сұйға құрынырты неме тұтлықтақ. Олығын үйе алыра құнықтақын мұндық. Менен күтетін травмалы аватқына. Әне тескені мен мұндық жығынағын. Оны ұйығыстырны мен неге жығынағын. Ол кәніне тескен хағын, есе түтіні мен неге жығынықтақын. Алыраттан үйе, мұндық Зубной пастыны шөткіттен ұраты өсі арас айғанар растворындар балыр. Әмтеғ от мас ромашка, кара, дуба, телесной бальзам. Әте профилактикаға ұлыс үшігей әме көме болыр. Әп, Афанасий Афанасиович келені жеттабы қарылыға мақтал. Күндікөр өтшілері бастықы көме рубрика. Лауқыттақ сәсебәстіақ ситуациялары көндерір бұғарын берір, қайдақ болар бұтын. Бұл сұрғыдағаны әлбаға білбек кет көтбекі болыден әрілі ақалы бұд, анығыз кәферға көстеуқ қадері. Күнді көрәтшілер, манан бейгі бейлі бүттіміктенер, бұ бейліге әйгі әлбаға туғалағы көрбіп болықытына бұғалысты бәғіт санағытын Көтіппіт берілергетін НВК саға онлайн, оны YouTube видеохостинге көрі құтын сөп.